warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin as-sadiqil masduqil amin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, sadhâjâ para seppo, sadhâjâ para habaib, kèyaè sè samè alongghu neng ka'dinto tempat, otamaèpon dhâ' sadhâjâna anggota Majelis Ratibul Haddad sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Langkong-langkong ajunan sè molja Fadilatul Mukarram Al Habib Utsman Al-Baiti sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sè molja Fadilatul Mukarram Abah Haji Syarifuddin jhughân sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ta' katèngghâlan ajunan sè molja Fadilatul Mukarram Haji Muqaddas jhughân sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bân jhughânan alhamdulillah hadir malem mangkèn ajunan sè molja Fadilatul Mukarram Kèyaè Al-Haj Muntaqo Hasyir sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sè molja Kèyaè Al-Haj Anas Syah sè jhughân sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bân sadhâjâna para tarètan sè samè istiqomah bân terros semangat maremmè hadir bân ajhâlannaghi arutinitasaghi ka'dinto papangghiyân sè jhughân ta' lepas dhâ' sadhâjâna sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah ngèrèng sami-sami dhân kaulâ bân para ajunan sadhâjâ padhâ ngatorraghi pojhi bân sokkor dhâ' ka ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma Allah Subhanahu wa Ta'ala terros aparèng dhâ' ka dhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ kasempadhân, kasèhadhân, saèngghâ bisa terros along-polong istiqomah hadir neng majelis ka'dinto. Malar moghâ ka'dinto dhâddhiyâ pangowat sambhungan dhân kaulâ bân para ajunan sadhâjâ dhâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna dhân kaulâ bân para ajunan sadhâjâ ka'dinto sebagai makhluk sè ècipta'aghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, tantona manabi terro salalu dhâddhi orèng sè bhendher, dhâddhi orèng sè jembhâr, dhâddhi orèng sè senneng, maka tantona kodhu dhâddhi orèng sè lebur, makowat, bân salalu èngghi masekken dhâ' ka hubungan dhân kaulâ bân para ajunan sadhâjâ dhâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma sala sèttong carana abâ' ka'dinto nalè'èn otabâ èngghi masekken hubungan dhân kaulâ bân para ajunan sadhâjâ dhâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, tantona kalabân ajâgâ bhâjângnga dhân kaulâ bân para ajunan sadhâjâ. Karna èdhâbuwâghi, serrèng dhân kaulâ nyampayaghi, èngghi, "Ma summiyatis sholatu sholatan," ta' ènyamaè bhâjâng ka'dinto dhâ' ka bhâjâng, dhâ' ka sholah, ama'na parsambhungan, "illa annaha silatun bainal abdi wa rabbih." Kecuali saongghuna bhâjâng ka'dinto aropa'aghi sambhungan, hubungan è antarana sèttong kabulâ dhâ' ka Pangèranna. Mèlana èngghi serrèng sareng para kèyaè, para ulama èdhâbuwâghi, manabi bâdâ orèng la ampon, orèng nèka carètana la ampon cè' jhubâ'ân. Orèng nèka la ampon ghâlânon, manabi bhâsana orèng ka'anjâ la cè' bângsadhâ orèng nèka. Tapè pagghun ta'dina'aghi dhâ' ka bhâjângnga, insyaallah dhi-budhina orèng nèka pagghun ngaollè tobhât dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa-napa? Karna ghi' bâdâ rè-karèna hubungan sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabhâligghâ, meskipun dusana ta' patè bânnya' ompamana, namong bhâjângnga ènthèng, bhâjângnga segghut èdina'aghi, maka padâna mapeggâ' dhâ' ka hubunganèpon dhâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan, dhâri pentingnga ibadah bhâjâng ka'dinto, tarètan, sampè' èdhâddhiyâghi dhâsar amal ibadana dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ paghi' è ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Serrèng jhughân dhân kaulâ nyampayaghi bahwa koncèna suksessa sèttong orèng paghi' è akhèrat ka'dinto ketika bhâjângnga bhâghus. Manabi bhâjângnga bhâghus, amal ibadah sè laèn noro' bhâghus. Tapè sabhâligghâ, manabi ibadah bhâjângnga ka'dinto korang saè, korang bhâghus, maka tantona jhughân ibadah-ibadah sè laèn noro' ta' saè, otabâ noro' ta' bhâghus. Dhâri pentingnga bhâjâng, èngghi bagi dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Karna memang è dhâlem bhâjâng èdhâbuwâghi sareng ulama, sadhâjâna ka'dinto padâ abhâktè, padâ nyembhâ dhâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ghâlânon, bhârâng anggâwât sè palèng èmolja'aghi sareng dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, aropa'aghi sèra, cèthak, dâi bân samacemma, anèka ketika dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ alaksana'aghi ibadah bhâjâng, ghâlânon, èseddhingngaghi ka tana, tarètan. Anandhâ'aghi dhâri ènana dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ è ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana dhâri pentingnga ibadah bhâjâng bagi dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, sanaos dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bâdâ neng parjhâlânan, è dâlem kabâdâ'ân lesso, paya bân samacemma, sènga' jhâ' sampè' dina'aghi bhâjâng dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon aparèng karinganan, aparèng kadhâmmangan dâ' ka makhlukka. È dâlem syariat Islam, orèng manabi aparjhâlânan ka'dinto kor teppa' syaradda, kor teppa' carana, bhâjâng sè asalla empa' èpotong èpadhâddhi duwâ', tarètan. Sè ènyamèn kosor. Adâbâ mangkèn manabi sa-biyasa'anna orèng abhâjâng asar è bâkto asar, karna la kan hokom dhâsarra orèng abhâjâng asar tantona kodhu maso' è bâkto asar. Namong sakalèyan aghi' bâdâ kamora'an polè ketika dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bâdâ neng parjhâlânan, tako' è bâkto asarra paya, tako' è bâkto asarra sibuk, kor teppa' syaradda, kor teppa' carana bisa bhâjâng asar èpamaju, èpangadâ, èpapolong dâ' ka dhuhur. Sè intin ka'dinto, ponapa? Maèmot dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ dâri pentingnga bhâjâng, sènga' jhâ' sampè' dina'aghi sareng dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Mèlana anerrossaghi, ponapa tartèbbhâ dân kaulâ neng majelis ka'dinto kaangghuy nerrangngaghi sakonè' bânnya' tentang èlmo fikih, sehubungan kalabân hokom fikih, maka dân kaulâ mangkèn anerrossaghi pembahasan dâ' ka carana mapandhâ' bhâjâng, syarat-syaradda sè bisa ollèya orèng ka'dinto mapandhâ' bhâjâng. Saèstona nèka dân kaulâ langsung alonca' ka budi, tarètan. Bâdâ è tengnga'an bahasan nèka. Namong ponapa èbahas mangkèn sareng dân kaulâ? Soalla serrèng èparèksanè, khususèpon dâ' ka tarètan Sadat panèka serrèng manabi parjhâlânan, kan beliau nèka lebur hadir hol. Bâdâ neng hol-hol dân kaulâ bâ' kènga ajhâma' kadhi ponapa carana dân kaulâ sè akosora. Maka ca'èpon dân kaulâ mungkin dâri bânnya'an tan-tarètan Majelis Sotibul Haddad sè ajhâlânan jhâu, otabâ entar akolagân bân samacemma, anèka parlo èsampayaghi. Ma'lè ponapa? Pertama, ma'lè bhâjângnga ta' èdina'aghi. Sè nomer duwâ', ma'lè carana teppa' sèngghâ èngghi ka'dinto èangghep bhendher è dâlem syarè'at. Karna manabi orèng mapandhâ' bhâjâng carana ta' teppa', maka orèng nèka padâna ta' abhâjâng. Meskipun sanaos orèng nèka secara ghâmbhârân abhâjâng, anapa? Polana syarat mapandhâ' nèka ta' teppa'. Dhâddhi padâna ta' abhâjâng è ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kalabân èngghi langsung pamator, langsung bahasan ka'dinto èdhâbuwaghi bahwa kosor ka'dinto aropa'aghi sakalèyan aghi' kalambhâ'ân dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan èdhâbuwaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, kamora'an sè aropa'aghi mapandhâ' bhâjâng, ajhâma' bhâjâng ka'dinto èdhâbuwaghi shadaqatun, aropa'aghi ri'-berri' paparèng, sedekah dâri Ghustè Allah Ta'ala. Tasaddaqallahu biha, sè ka'dimma Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng biha kalabân sedekah ka'dinto. Alaikum, attas bâ'na kabbhi, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Faqbalu shadaqatahu. Maka tarèma ri'-berri'na Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana kan sebagian ulama adhâbu, èngghi, lebbi utama ka'dimma orèng ka'dinto mapandhâ' bhâjâng bân abhâjâng samporna ta' èpapandhâ'. Anèka manabi abâliyâ dâ' ka asalla hokom nèka, manabi jhârân ta' dâpa' dâ' ka tello' marhala, anèka lebbi sampornaan masamporna, lebbi utamaan masamporna. Tapè bagi orèng sè ta' endâ' ka hokom kosor nèka, lebbi utamaan mapandhâ' makosor. Anapa? Karna jhâng-ajhângnga langka ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. La èberri' man-nyaman, èberri' karinganan, pas ta' endâ', ta' èkendâ'in. Berarti kan takabbur dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilân dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Faqbalu shadaqatahu." Maka narèma bâ'na kabbhi dâ' ka ri'-berri'na Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka langsung, èngghi syarat sè pertama dâri mapandhâ' bhâjâng ka'dinto, èdhâbuwaghi syurutul qasri sab'atun. Dhâning syarat-syarat mapandhâ' bhâjâng panèka bâdâ pètto'. Sè pertama, ayyakuna safaruhu marhalataini. Kodhu bâdâ parjhâlânan orèng ka'dinto duwâ' marhalah. Duwâ' marhalah nèka manabi èbâliyâghina dâ' ka kilometer. Manabi èbâliyâghina dâ' ka kilometer, anèka manabi ru-ghuru tèngghina. Ru-ghuru dân kaulâ neng tèngghina nèka adhâbuwaghi antarana 83 sareng 84, tarètan. 82, 3, 4 nèka duwâ' marhalah. Dhâddhi manabi panjhennengngan berangkat dâri Omben, entar dâ' ka Sorbhâjâ, èjhâlingngaghi neng map, alamat è HP ka'dissa', jhârân la ampon dâpa' dâ' ka 85, berarti dâri sèttong syarat pertama dâri kosor ka'dinto la ampon èkaollè sareng panjhennengngan. Napa-napa? Karna parjhâlânan la ampon dâpa' dâ' ka duwâ' marhalah. Namong mangkèn manabi dân kaulâ entar ka Sorbhâjâ, tapè berangkat dâri Sampang ompamana. Dân kaulâ terro mapandhâ'â bhâjâng. Dân kaulâ terro ajhâma'a bhâjâng. Namong ghi' ta' dâpa' dâ' ka 83. Anèka kor panjhennengngan èngghi bâtessa nèka ghi' è attassa 78 nèka panjhennengngan ta' ponapa, meskipun ta' dâpa' dâ' ka 85. Tello'. Karena jhughân bâdâ ulama sè adhâbuwâghi, dhâbu ka'dinto kowat, adhâbuwâghi bahwa bâtessa dua marhala nèka 78 nèka aman pon. 77, 78 nèka. Tapè manabi panjhennengngan 75 sakabâbâ, berangkat dâri Sampang dâpa' ka Sorbhâjâ, èjhellingngaghi, iyâ map ghi' sabidhâk sanga umpamana. Maka jelas panjhennengngan ta' ollè mapandhâ' bhâjâng. Anèka berarti ghi' ta' dâpa' dâ' kadhuwâ marhala. Èngghi. Manabi abahasa èngghi bâtes-bâtessa bhidhâ-bhidhâna ulama è dâlem pèttong dua marhala ka'dinto sangat bânnya'. Namong meskipun bânnya', bâdâ sabâgiyân ka'dinto dâri ponapa dalilla ta' kowat sampè' ta' bisa èangghuy. Artèna tidak dianjurkan sama sekali èangghuy. Bâdâ dalil-dalil kowat, anèka ghi' bisa èangghuy. Èngghi. Sèttong conto ka'dinto, ri'-bâri'ân pernah bâdâ sala sèttong ulama makompol dâ' ka bâtes-bâtessa mapandhâ' bhâjâng ka'dinto, manabi ta' kalèp palèng mabâ pendapatta ulama ka'dinto. Mangkèn. Palèng mabâ pendapatta ulama. Astagfirullahaladzim. Palèng mabâ pendapatta ulama sè èkaonèngè dân kaulâ panèka, catetan dân kaulâ, anèka 77. Anèka sè palèng mabâ ampon. Dhâddhi manabi 75, 76, saè, langkong saè nèka panjhennengngan jhâ' mapandhâ'. Èngghi. Meskipun jhâ' engko' dhing-ngèdhing ollè 75 ampon. Karena ka'dinto secara dalil sanget ta' kowat. Ko'-tako' ta' sah bhâjâng kosor. Bilâ ta' sah bhâjâng kosor, padâna ta' abhâjâng panjhennengngan. Èngghi, palèng tèngghi ka'dinto saponapa? Sè dâpa' ka dân kaulâ panèka sè èkonèng dân kaulâ palèng tèngghi 132. Panèka la cè' jhâuna. Èngghi, artèna manabi panjhennengngan berangkat dâri Omben ka Sorbhâjâ, nga'-sènga' ghi' ta' dâpa'. Mungkin bilâ entar ka Majâng dâpa' panèka. Èngghi, nèka palèng tèngghi 132. Namong sakalèyan aghi' sè èangghuy ghuru dân kaulâ è tèngghina, è antarana 82 sampè' dâ' ka 84. Nèka syarat sè partama, kodhu bâdâ parjhâlânan, kodhu dâpa' dâ' ka dua marhalah. Pon terros, dâ' ka syarat sè nomer 2, nèka syarat sè partama. Syarat sè nomer 2 è ka'dinto èdhâbuwâghi, kodhu bâdâ parjhâlânan ka'dinto mubahan, wa ayyakuna mubahan, bân arep bâdâ ponapa parjhâlânan panèka bennang. Ponapa sè èkoca' bennang nèka? Bânnè parjhâlânan ma'siyat. Manabi panjhennengngan entar ka Sorbhâjâ kèng ghâlânon, entar ka Sorbhâjâ entar ka diskotik umpamana. Pas mapandhâ' bhâjâng nèka ta' bisa, ampon. Jhâ' panèka dâpa' panèka la dua marhala panèka. Dâpa' 83, bahkan lebbi. Ta' bisa ponapa? Polana tojjhuwân parjhâlânan panjhennengngan nèka parjhâlânan ma'siyat. Atabâ mangkèn bhunten bânnè parjhâlânan ma'siyat, parjhâlânan biyasa, namong ka'dinto ta' èangghep sareng syarè'at. Conto, panjhennengngan entar ka Sorbhâjâ, ghi' nyèr-anyèr Suramadu dhimèn, kèng entar nyongngo' Suramadu. Nèka bâ' kèngèng mapandhâ' bhâjâng, nèka jhughân ta' kèngèng. Iyâ, koro nyongngo' Suramadu rè bânnè ma'siyat. Meskipun bânnè ma'siyat, panèka ta' èangghep sareng syarè'at. Dhâddhi sè kèngèng kadhi ponapa? Jellassa sè kèngèng panjhennengngan entar ka Sorbhâjâ, kèng entar akolagân. Kadhâng dhâghângan, akolak napa-napa. Kadhi Jhi Kodas, akolak emmas ka Sorbhâjâ panèka kèngèng. Atabâ, ponapa? Supir, terpemilih. Èngghi supir ka'dinto tergantung ka sè anu, sè abhâkta, entar ka'dimma. Manabi la ngatara orèng jelas entar ka diskotik, berarti kan abâ'na parjhâlânan ma'siyat ka'dinto. Èngghi. Supir nèka anggep Omben Sorbhâjâ. Sorbhâjâ. Oh, masalahna supir ollè ta' ollè nèka. Èngghi, masalahna supir ollè ta' ollè nèka saèstona, èngghi, saèstona secara hokom ka'dinto ollè. Meskipun la bân arè entar ka Sorbhâjâ. Namong, sebagian ulama adhâbuwâghi nèka ta' kèngèng manabi la dhâddhi kabiyasaan bân arè entar ka Sorbhâjâ. Èngghi. Sè la jelas ta' kèngèng nèka kadhi ponapa? Akadhi orèng sè bâdâ è parjhâlânan ta' palèman sama sakalè ka'dissa' jhâ' ta' ollè. Conto kadhi, ènga' napa orèng sè ta' molè sama sakalè? Kan orèng sè alayar è tasè' ka'dissa'. Kan la ta' palèman sakalè, ta' molè sakalè. Maka ta' kèngèng pas bân arè ka'dissa'. Èngghi. Ka'dinto hukumma makosor solat sareng ajama' solat bhidhâ ka'dinto. Èngghi, dâri sebagian syarat nèka dhâggi' bâdâ padâna. Cuman pelaksanaannya acara nèka sè laèn sè ka'dinto. Èngghi, adapun kadhi kodhu dâpa' dua marhala, sami orèng ajama' bhâjâng kodhu dâpa' dua marhala. Parjhâlânanna kodhu bânnè parjhâlânan ma'siyat, jhughân sami ajama' kodhu parjhâlânanna bânnè parjhâlânan ma'siyat. Namong bâdâ syarat-syarat mapandhâ' bhâjâng nèka, bhunten ta' padâ sareng hokom ajama'. Dhâggi' bhâkal èbahas jhughân hokom ajama', ajama' takdim, ajama' makaadâ', bân jama' takhir, ajama' sè makabudi. Dhâddhi sakalèyan aghi' parjhâlânan sè nomer 2, kodhu parjhâlânan sè partama bânnè ma'siyat, bân parjhâlânan ka'dinto ponapa èangghep sareng syariat. Artèna mongghu syariat orèng parjhâlânan rè sah saka'dinto. Parjhâlânan rè teppa'. Karna bâdâ sabâgiyân parjhâlânan nèka bânnè parjhâlânan ma'siyat, namong ta' èangghep sareng syariat. Akadhi entara liburan bân samacemma. Dhâddhi ompamana engko' terro entara ka Sorbhâjâ, terro nyongngo'a, ompamana terro entara ka mall, terro aneng-sennengnga, rowet bâdâ è Madhurâ. Ta' pernah sompek sèngko'. Kadhi ponapa carana sè ollèya? Èngghi niyat sebelum berangkat panjhennengngan bânnè entara liburan, entara ka tarètanna. Kèng nyambhung abâlâ ka Sorbhâjâ, buru dhâggi' lastarè entara ka tarètanna panjhennengngan nyeleyot ka mall èngghi. Dhâddhi, ponapa? Tojjhuwân pertamana nèka jhâ' ghâbây anu. Dhâddhi, mall nèka jhâ' dhâddhiyâghi tojjhuwân pertama. Sè kodhu dhâddhiyâghi tojjhuwân pertama nèka la-kalan la tojjhuwân sè la-kalan la èangghep sareng syariat. Akadhi aziarah, èngghi. Nyalasa seumpamana entara Sorbhâjâ ko' kèng entara ka Ampel nèka kèngèng. Èngghi. Tapè ompamana, engko' enjâ', engko' ta' entara ka tang bhâlâ. Engko' ta' entara ka Ampel. Engko' la ka entara ka Sorbhâjâ cè' sompek. Kèng ta' ko' ghilâ sèngko' mon ta' rekreasi arè sompek ko' sara satèya. Bâ' kèngèng apa nèko ompamana? Pa' la cè' maksa nèka ghi' kèngèng, tarètan. Pa' la cè' maksana nèka ghi' kèngèng panjhennengngan. Yang penting parjhâlânan nèka bânnè parjhâlânan ma'siyat. Panèka. Oke, terros sè selanjutnya, sè nomer 3, dhâri syarat qasar, sè partama, ghi' ro kodhu dâpa' dâ' ka duwâ' marhala, sè nomer 2, parjhâlânanna kodhu parjhâlânan sè èbennengngaghi, pas sè nomer 3, wal ilmu bi jawazil qasri. Onèng kalabân ollèna mapandhâ'. Dhâddhi panjhennengngan sè mapandhâ' bhâjâng kodhu onèng bahwa mapandhâ' bhâjâng nèka kèngèng kalabân syarat-syaratèpon. Artèna kadhi ponapa? Bâdâ orèng aparjhâlânan. Pas bhâreng apa nèka sè dhâddhiyâ imam mapandhâ' bhâjâng. Akabhâr ka sè makmum, "Marèn ko' èpapandhâ'è tang bhâjâng, ko' abhâjângnga du raka'at." Pas la noro'aghi sè makmum bhâjâng du raka'at jhughân. Bilâ èparèksanè, "Kakè ma' abhâjâng du raka'at kèya?" "Iyâ, noro' kakè ghuru du raka'at." "Tao kakè ka hokom?" "Enjâ', engko' ta' tao." Oh, berarti nèka ta' sah mapandhâ' bhâjâng. Arapa, apa? Polana ghi' ta' onèng dâ' kabennengnganna mapandhâ' bhâjâng. Dhâddhi panjhennengngan manabi terro mapandhâ' bhâjâng, paonèng. Maka dhâri mangkèn panjhennengngan paonèng bahwa apa napa? Bahwa mapandhâ' bhâjâng panèka kèngèng kalabân syarat-syaratèpon. Nèka. Dhâddhi bânnè kèng mong-mamong ka'dissa', orèng abhâjâng empa' noro' empa', orèng abhâjâng duwâ' noro' duwâ', nèka ta' sah dhâggi' bhâjâng qasar. Èngghi sè terakhir ta' terrosaghin sampè' dâ' ka pètto' karna èman manabi kas-lekkas. Sè selanjutnya panèka, sè nomer 4. Oke, sè nomer 4, wa niyatul qasri indal ihrami. Bân aniyat mapandhâ' bhâjâng panèka è bâktona takbiratul ihram. Nèka sè penting polè. Tapè jhâ' kawas-was sareng panjhennengngan. Artèna niyat mapandhâ' bhâjâng nèka bânnè è sabellunna bhâjâng, bânnè bilâ panjhennengngan lastarè atakbir, bhunten. Tatapè panjhennengngan è bâkto atakbir ka'dissa', è bâkto Allahu Akbar ka'dissa' abhâreng kodhu aniyat bhâjâng dhuhur èpapandhâ' sanèka. Abuh, sajân ètambâi èpapandhâ', ètambâi bhâsa papandhâ', pas sajân abit takbir dân ghulâ. Jhâ' karo usolli fardhu dhuhri la para' sajjhâm dân ghulâ. Jhâ' kèng sampèyan sè marowat dhibi'. Jhâ' rèng takbir panèka ta' kennèng bâca è dâlem atè. Padâteng, bânnè èbâca. Manabi èbâca dân ghulâ serrèng lang-ngolang, manabi panjhennengngan maca takbir èpadâ'aghin bân bâca'anna niyat, maca niyat è dâlem atè èpadâ'aghin bân bâca takbir nèka ta' nottot. Takbir coma Allahu Akbar, niyat bânnya'. Usolli fardhu dhuhri, ghi' ta' nottot. Karna sareng panjhennengngan èpaksa èbâca è dâlem atè. Jhâ' bâca è dâlem atè, coma pahadir. Dhâddhi, bâkto abâ' Allahu Akbar, pabâdâ è dâlem atè nèka, pahadir è dâlem atè bahwa engko' satèya abhâjâng fardhu dhuhur èpapandhâ'. Nèka cokop, pon. Dhâddhi, niyat kaulâ abhâjâng dhuhur èpapandhâ' nèka cokop, pon. Panjhennengngan la bâdâ niyat asajjhâ, niyat kaulâ abhâjângnga, aniyat asajjhâ, pon, nèka. Èsebbhut, dhuhurra èta'yin, fardhuna èsebbhut, pas mapandhâ'ân panèka èsebbhut, qasarna. Nèka la cokop, pon, niyat. Èngghi, dhâddhi èstona ta' berrâ'. Ta' berrâ' carana niyat nèka. Tapè sètan palèng lebur apa-napa? Karna anapa sètan ma' palèng lebur nyobâ orèng è bâktona takbir? Karna kuncina kahoso'anna orèng nèka bâdâ è takbir. Dhâbuna sala sèttongnga ulama, kunci kahoso'anna orèng nèka bâdâ è takbir. Manabi takbirra khoso', maka ghâmpang ka budina sè khoso'. Manabi è takbir la rèpot sè alajâna sètan sè was-was. Èngghi. È takbir la tadâ' khoso' sakalè, ka budina jhâ' nyala'aghi manabi teppa'an maca Fatihah, enga' ka pèssè, enga' ka sepèda, anapa? È takbir ghellâ' la rèpot sareng sètan sè was-was. Ta' ngodiyaghi, ta' makhoso' è dâlem takbir. Bahkan dân kaulâ segghut nerrangngaghi, nyampayaghi, Sebagian ulama nèka kadhâng-kadhâng, èngghi, sebagian ulama ècarèta'aghi nèka, sebagian ulama dâri santa'an takbiran nèka, ketika atakbir khoso'an dâri santa', ghellâ' non tembok è adâ'na nèka pecca, tarètan. È bâkto Allahu Akbar, tembok nèka para' robbhu sè adâ'na nèka. Dârina napa? Dârina kowat kakhoso'anna. Arapa? È takbir è sè kakhoso'an, enga' dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' rèpot sè ator asètan, ta' rèpot sè waswas. Pasèra ulama nèka ampon ta' osa sebbhut nyamana. Lagi èkoca'èn khurafat, èkoca'èn ghendhek bân samacem. Intina bâdâ ulama nèka. Èngghi, mon abi' atakbir, sakalè atakbir, èngghi. Nèka è sèttong bâkto, gheddhung sè bâdâ è adâ'na nèka pecca. Dâri ponapa? Dâri kowadhâ kakhoso'anna. Dhâddhi sè nomer empa', èbâli'na polè sè partama, saradhâ mapandhâ' bhâjâng kodhu dâpa' dâ' kadhuwâ marhalah. 83 sampè' ka 85 nèka kilometer. Sè nomer duwâ' kodhu parjhâlânanna bennang, bânnè parjhâlânan ma'siyat bân bânnè parjhâlânan sè tadâ' adhun. Parjhâlânan sè jelas entara nyambhungnga bhâlâ, aziyarowa, nyabisa ka ulama, adhâghângnga, mellèya kalambhi saompamana. Èngghi, nèka jelas. Bâdâ tojjhuwân sè jelas. Terros sè nomer tello', èngghi sè nomer tello', onèng dâ' ka bennangnga mapandhâ'. Dhâddhi bânnè sè mapandhâ' bânnè kèng ro'-noro' bunte', kèng la-kala onèng panjhennengngan bahwa mapandhâ' bhâjâng, anèka èollèyaghi sareng syariat. Sè nomer empa', èngghi sè terakhir èpapangghiyân mangkèn, aniyat mapandhâ' bhâjâng è bâktona takbiratul ihram. Dhâddhi kan pètto' èdhâbuwâghi ghuru, èsampèyaghi santen kaulâ pètto'. Mangkèn sebbhut empa', berarti karè tello' nèka èpapangghiyân sè bhâkal dâteng. Karna manabi èbahas mangkèn kabbhi, kodhu santa' pas ta' samporna dhâggi' maso'an ka dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Mangkèn ka'dinto namong sè bisa èsampèyaghi, korang lebbi nyo'on sapora. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.